Brother Solomon. God bless you. Bless you. Tithes and offering are for the Lord. So I specially came to dedicate this 10 million naira for you, Brother Solomon. Go and enjoy. The Lord is good. Amen. So, bless you, sir. Man of God, please, I would like you to. No, no, no. Ah, no, I need the prayer, man of God. No, don't worry. Put your hand on my head. Jesus is Lord. Bros, anything wey dey pursue you for this life, make dem pursue me in Jesus' name. Brother Omeo. Yes, sir. Please come. Sir, Pastor, you called me. Take, go and buy me chicken and juice. All right. Chicken and juice. Let me enjoy myself. Okay. Be quick o. All right. Pastor. Yes. Ah, thank you. Ah. Hey, chop and die. Brother Solo, Brother Solo, Brother Solo, Brother Solo. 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 As you say, problem wey dey pursue that guy, make e pursue you. I don come. Ah, thank God. Hey. Na your money be that. Wetin be the issue? Even the thing wey dey pursue you for this life, make e continue dey pursue you dey go. No, but man of God, na you I give the money. Na only 4,000 I don chop. Wait. Yes na. Wait. Yeah!